da, novi pokoj, novo super vreme, Radoha vrtimo, 4-metrski steber, 2200. Plan je v bistvu Gulte, Krvavc, Peca, pa nazaj Gulte. Sanjam, ko sem zim, osanjam, spet gre gor. Na 2 Jurija popol smo, na 2 popol. Brana, umakni se, priletim. Rekle, pomaga, prideš na Krvavc, pa kaj si ti, Janor? Nazaj na Brano, zadnji je pa Snežna, Peca, tam je obratna, pa Gulte, pa Gulte Golf. 2900 na Brano, vse se vidi, vse. Pogoj pa božansko fenomenalni, težko bi bilo sploh boljše. Evo, če gremo proti naši naslednji peki. Smo pod Olševo, v višini točke Zjavke, ko je tam velika. In pa čudež, da to pomlad prva baza, upam, da jo poberemo. Peca, bazica, gor je Peca. Peca, start, gremo naprej oziroma gremo nazaj. Baze na 3,5 moje držijo. Woohoo!